ဒီလိုမျိုး မြန်မာပြည်တွေ ရခိုင်ပြည်တွေလက်ထက်မှာ ဘင်္ဂလီ ဘင်္ဂလားဘက်ကလာတဲ့လူတွေ ရှိနေတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာ ဒါ ကျွန်တော်တို့လည်း ငြင်းစရာအကြောင်းမရှိပါဘူး။ နော် ရခိုင်နန်းတော်မှာဆိုလို့ရှိရင် ဘင်္ဂလီလူမျိုးတွေက ဟို နန်းတွင်းမှာ အမှုထမ်းတွေရှိတယ်။ တချို့လည်း ပါရှန် Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam. Onorár muúntu házir ói giyói kessú zoruriya hotá hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútoror Rohingya zati baf báindor babote kessú hotá hoiyúm. Toi ar Bangladecór kemor mazé dhahañt dóijje hoódde inor babote kessú hotá onoráre fúnaiyum, nize hoiyúm. Tóile ehón yar mazé hotá hoóide uggúa cúruttu deikkó, duizon baçí baçí goríyore onoráre hotá fúnaiyí. Toi Amerikat táke de Rohingya zati zedún niki añárar Elóndar óite, STV óite, zedún asé, hín beggúnore ekkán hotá fúnaiyí mone hoór, fañsa moigga, Mog bagir dalal ókkol ziín asé, toi iíne ki hoitó sadde, ki buzáito sadde, ehón Bormar militeri loi Mog loiyóre tará tará ki hoódde, ki goródde, iín onoráre kessú hotá hoiyúm buliyóre acá gorír. Tóile bái, añí ehón ICC mazé bisar soliyóre baade, tóile ehón Mog loiyóre Borma loi ódode dahá zadde, age zendilla accíl héndilla ódode borabor dahá zar. E Kuilingya itiya, Kukulingya, Kukulingya, iti ki hoó saya? Hotá fúni faijjó né? Te iti ki hoitó sadde, iín añí onoráre hoiyúm. Rohingya hoóde hín de asé, 1958 mazé bóle Bangladecóttu aiccé de bóle. Hánkir uwá ite hoódde. Ar uggúa goru sudar uwá goru sudar uggúa hoódde, híyan ekkána goríyore fúno. Fúniyore baade lamattú hotá hoiyúm. Toi onoráre incállah zeddúr fari eddúr Arkanor hálotor babote kessú hotá onoráre hoiyúm buliyóre acá gorír. No? Te iín bicí fúnaile añár edde kiyólla iín ar midiyat tullí de hísabe onoráre icára buliyóre fúnai diya. Ar iti uggúa saya, Mog bagir fañsaiya, oñraiya itiya. Itar hotá ekká fúni sai, Amerikar mazé asé de bái, ene onorá ekkána gorí fúni sai. ဇာလီဇော်ပါ အမျိုးတော် မင်္ဂလာပါခင်ဗျ။ ကျွန်တော်တို့ကတော့ မပြောလို့နော်၊ မပြောဘူးလို့နေတာနော်။ Te hoódde foila cúrur mazé bóle itar uggúa di diri, kali uggúa kageli óibo maijjé né, mariyóre baade itarttu bóle hoibólla maincá no accíl, toóu bóle bala diri hoó forer. Agura fúnar ba agura fúnar dholu mariya, ar ba dholu mariya. Toi ite ki hoitó sadde, Amerikat asé de murubbi ókkol, onorá ekkána gorí fúinno sai. Hotá beteilla gorí hoilé mottor ehón social mediar mazé boóut zone de asé guccá ói zaibo de, etolla noóile hoóro soóro hoitám itará añí. Buijjó né? Ar ki hoódde yián ekkána gorí fúno age. ဒီနေ့ စောင့်ကြည့်ကြောင့်နော်၊ အမေရိကန်မှာရောက်နေတဲ့ မြန်မာနိုင်ငံသားတွေ ဒုက္ခရောက်တော့မယ်။ Sókkala reki go မြန်မာနိုင်ငံလာပြီးတော့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကို ဒုက္ခရောက်နေပြီ။ နားလည်လားဝေ။ Sókkala reki. နားလည်လား။ Hotá beteilla beteilla aibó na bái, toi ite ki hoitó saide buijjó né? Amerikar mazé giyé de Rohingya bóle beca beci taráre duk der bóle. Amerikar mazé Rohingya ziín asé, hétara bóle beca beci duk der bóle. Ite hoódde eriya, Mog háiyar ba kuñir háiyar ba kuñir háiya, ite hoódde Amerikar mazé Rohingya giyé de híinoré bóle Rekain pesu ókkolore beca beci duk foóñsar en hoódde. Hotá buzí faijjó né? Tóile híinor zuab diyo tuáñra. Añárattú óile hoóro soóro ói zaibo de, etolla hotá iín no hoóidde ar. Buzí faijjó né? Iín tuáñrare hoiyé diya. Sókkala hoódde fúinno né, tuáñra ki hoitó sadde? Gaar mazé bazaiyó. Mogore baf no dhakiyó, hín hoibólla saidde ri, Mogore baf no dhaikkó, baade itaráre tuáñra zuab diyó, fúañti fúañti. Zuab no dódde digile itará héilla gorát táibo. Online or mazé. Tóile bái, iín ekkán faiyó, hotá iín, hotá hoilé mottor sossoraibo. Te social media mazé hotá hoó ri zeppa, ar ekzone buzé. Te fedara mikká ói zaibo de, etolla añí hotá itar hotár mazé zendilla asé héndilla thála maijja gorí no hoóidde. Añáttu dó hoilé dó lama lami hoó foribó de hísafe. Hotá buzí faijjó né? Toi ar uggúa Kuilingya uggúa zibá asé, Kukulengya, Kukulengya. Ite beci dhoóñr manúic Serang de, híte ki hoó de honné? 1958 mazé bóle Rohingya hín eçé accíl de, Rohingya bóle Bangladecóttu accíl de, Rohingya hodin héçe honó Sambaingor mazé uddá nái hín hoó de. Buzí faijjó né tuáñra? Há? Baade tuáñra ki sai táko de, ki halla sai táko de tuáñra? ICC r bisar óiye goi, ICC r bisar tuáñra fúnani 2 mac lagók ba 4 mac lagók, 6 mac lagók, 1 bosór lagók, 5 bosór lagók. Kiyán to uçí aibó. Uçí aite aite tuáñrare de forane basai no rakíbo Rohingya zati. Há? Buzí faijjó né? Tuáñra hín no gorí Bangladecór mazé sur dhaháti gorór, manúic mari félla duñror, yar moton noiya foddoti age loila de, age maijjíla de, bañdí bañdí góror mazé félai félai maijjíla de, hín Bangladecór kemor mazé amottú cúru goijjó. Yar moto gorór de héçe dóra aiyó, hín tuáñrare aññí deháiyum. Gota ailla, Kutubalong hon kemot gorí de aññí tuáñrare eçe fúnaiyum. Ó tará Moge goródde edilla, tuáñra goródde edilla, tuáñra goródde nizor fuain dóre nize hábaibolla, nize tuangor bonibólla, ar zonore mari nize tuangor bonibólla fikir bonor. Há? Baade ek dhákottu gór fura diba, ar ek dhákottu de asé mal samana kini diba. Baade untú komicone ubá loiyóre zattel loi taré bair goriba, nafágun tuáñra háiba. Endilla niki Bangladecór kemor mazé tuáñra leirari goródde, giya goródde. Tuáñra murubbi te ekké tuáñra beci cánti ainno hon né. Ere gota hailla dhaháit dóri mari luz gorí félaibo, beci ó Allah, hé, kúci laiggé Allar kosóm. Bangladecór kemor mazé maincór himmot kalla endilla bari giyé goi. Ó, hín goittó hoiddé tuáñrare. Tuáñrare héilla goittó hoiddé. Zibá óibo ók goi, ARSA óile ók goi, ARSU óile ók goi, Islam óile ók goi, Nobi Sinna óile ók goi, tuáñrare zulum goródde na, mari zul gorí félaiba. Ita tuáñr zindigi bór uçíbo, hána bór gorí félaiba de. Ze óibo ók goi. Héçe hone goródde hín, tuáñra beggúne dekór. Laásottú goríyore, ó ARSA r funnán hárai no fare. Beggúne ARSA ye goijjé de buli hoó. Mas biyari mas besibo, sóol besibo, goru besibo, cúna besibo, WY besibo, maramari dibo, ARSA r komandar mori giyé hén hoibo. ARSA r kalla engori tuáñra giya fai fán gorór kalla, keni? Há? Yala zeto goríba, zeto goríba, eto baziba, zeto goríba, eto baziba. Hotá buzí faijjó né? Tóile aññí tuáñrare hotá lamba no gorí, aijja barir mazé hotá céc gorí buli acá gorír. Toóu ekkán lamba mikká óile onora bec kom no buzíyo na, eçé Mogor hotá tará hín fúnile lal hala bai zagói báiyain. Allar kosóm gorí hoór de. E onno onno hotá ókkol aái zagói. Te ki hoitám bazi ól. Ín añárar koum guna hoi faredde noóile hoi faitto né. Tóile yá ekkán faiyó. Tóile ehón eçé de asé, agottú hotá gán fúno, baade bidi gán age asé. Fúnai félai tuáñra dahái faijjó né, dahái failleyó failló, no faillé kiyólla eçé lal mikká dahá zarba. Te age sai félai ekkán gorí ore. Ekkán bái na, arekkán asé bari ikká. Mani bari bari diyan BDB saidde, dahaitor BDB, dahait, dahait. Átiyar loi ostor loi só, Kutubalong mazé, Kutubalong hote zaga age thíkana lo. Kutubalong Sifol hote, Sifol mazé ARSA dahait hodún dóra giyé. Dahait goitte bolle de bole, dahait goitte bolle de. Átiyar, átiyar ostor, ostor loi ere. Dahait goitte bolle de, ARSA fuain hodún dóri félaiye kemor mazé. Sifol, Sifol, Kutubalong Sifol. ARSA beci hamla goitte sar de. Zin baire asé, ítara beci hamla goribolla. Aijja 5-6 baze loti hamla goribolla giya gorer de kemor mazé. Hobor loi só bazi ól, faran basaito ho, zar zar ekkena gucci dite faran basaito ho, kemor halot beci hóraf. Ar se hamla goijjum, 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 ar aijja gori de diriya, aijja gori fela de diriya. Kemor halot beci hóraf ói giyói, kemor mazé ekkena gucci ma baf tákile, bái boin tákile, onora huciyari gori do. Kemor halot hóraf ói giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Endilla zodi mariya dui ekzon, Incállah, aró sáf gorí hótom ói zaibo, dubi zaibo, niki zaibo. Endilla kéla goríbo. Buijjó né? E tore hone de faraiyé de, tore hone goijjé de, ki diyé de? Hé, en gorí no óibo. Endilla diya goríbo ya. Báiya, tuáñr thaimor hoñjar ebbare zodi diyo de óile, incállah, thaim loi zaibo, Arkan bohút azad ói zaibo. Yián goittó sai. Dua goró, incállah, ankorib, ankorib, ICC faisala ki loi ekkena gorí so. Incállah, biiznillah, ki óibo yián dekí dá. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Omar dui ekkiya dollar dile, dile, bihús ói zaibo diya. Dollar dile, bihús ói zaibo diya, dollar dile tará re, Bangla tiya no. Dollar dile, fore zaibo diya. Ei endilla dui ekzon zetó táibo, hámi zaibo. Buijjó né? Buijjá fura giri bála lage na, Bangladecor aitté yó main mon goijjé no hoór, ar usole yó mukálaba goijjé dile salai diyé no hoór, baki Allahu alam. Buijjó na, asé na buijjá, na buijjá ro hái buli hoór, ar uggwá buli ar buli hoór, hoór aiyó zagói. Ei no to diye. Aái zaibo incállah, ham ói giyói. Dua goró. Bangladecor mazé ar zon asé de, Coca-Cola loi de, Afganistan loi, Bilma Mutya loi tin zon. Buijjó né? Buijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, cúkuriya. Iín báiyain añára hoóidde no. Koume zatiye hoóiyore social media sári dedde, añára dedde, étolla añárattú onoráre fúna foredde. Añárattú honíkkáre noóiya hotá ekkán banaiyore ar ekzonore hosúrit felon, ar ekzonore hosúr bon bonon, iínore añárattú goríbolla authority híyan nái. Dekó to tuáñra BDB cóo live proof tuáñrare deháilam to. Goto hailla Kutufalongor mazé dhahaiti goille, dhahaiti goitté goille de eçé pablike cúndor gorí mari dúlai gorí di félaiye. Gonodúlai hoó de, gonodúlai gorí diyé. Tóile yá kessú hotá Bangladecór pablik báiyain, onoráre kessú hotá, onoráre hoiyúm buli ore acá gorír. Tóile ehón ibá itará gondogol cúru gorédde kiyólla hoité gile, aññí onoráre kessú muror kessú hotá, deeply onoráre kessú hotá aññí zana dibolla sai, onorá cúndor gorí fúniyo. Tóile ehón ICC r mamala fúnani fúrai giyé goi. Tóile ehón ar ekkán Bangladecór mazé ekkán bicí dhoóñr ekkán mamala muúntu tiyari, tiyari dekí. Tiyari dekí de yián ki, Bangladecór mazé bút óibar muúntu, sámne macór February macór 12 tarikké bút óibo buli hoór. Bút ibár mazé, thaim ibár mazé, itará uggwá politic goilló de, mani ARSA re mani ki tuwai tuwai baijja baijja mani ki maramari don, fúçafúçi don, ín maijjé hono en goille ARSA ye maijjé en goilla. Itará maille itará ki sai táibo né? Te sai tákot de gile itará issue yián de asé, Bangladecór sorkaror loi miliyore de asé, yián de asé, ar motto zulum goríbolla fikir yián itará gorédde. Yá ekkán. Ar dusra lombor mazé ore, ICC mazé ziyán bisar tuille, ehón Mog loiyore military loi uggwá ói giyé goi, Moge military r hotá hoór, military ye Mogor hotá hoór. Te beggúne Rohingyar ulda hoór, Kukulengya, ite ki hoór no fúno né, Bangladecóttu aiccé en hoódde, híte uggwá dhoóñr manúic buli hoóire, ICC mazé hotá hoóidde zade manúic ín dhoóñr dhoóñr né, ítarar akkol hoilla só, hoilla akkolor mazé kuñre muti diban só. Te ar uggwá hoódde ki Bangladec, Amerikar mazé Rohingya ki de hín aráre bicí duk de héngor, sók kala héngor. Hotá yián bicí hóraf hotá, hóraf lofzo. Yián bañdí te uddá mosiyot zaibo, córom lage mane giyé goi. Hotá buzí faijjó né? Te galali héndilla gorí gorí galali gorér. Te ítara héndilla galali gorér. Tuáñra eçé Moge de asé, Arkanor mazé asé de Rohingya hínore sima sára zulum gorí féler, manúic ókkol dóri dóri Mog bagir mazé golai féler. Hoicca hoicca maiyafuain dóri dóri golai féler. Eé? Ar Rohingya loi miliyore, baade Rohingya tabboi loi miliyore Mog bagi loi fottí góre góre zai zaiyore manúic ókkol Mog bagir mazé golaibolla serang lor. Ar zodi héndilla zodi no golodde óite gile, ítarare héndilla decóttu farattú uçí zaibolla hókum gorór buli hoór. Tóile hítara híin gorér, ontú Mog bagi, Bormar military re Mogolla háiddo ókkol foóñsaibolla héntu rasta gorér. Tóile tuáñra eçé Bangladecór, eçé Mog bagiye Arkanor mazé zulum goille motto tuáñra Bangladecór kemor mazé aiyóre de asé dahati goró, sur goró, maramari goró, maincóre kidnap goró, maro dóro. Iín tuáñra hontú faiyó, hon kitabottu faiyó, tuáñra hon lóttu faiyó iín? Eé? Eçagottú tuáñra gór fura diba, eçagottú dase manúic diyóre, Mog bagili miliyóre, manúic diyóre giya fura diba, kemp fura diba, ar eçagottú dase tuáñra dase hátar háre dase folana, folana iye dase, folana sáfe dase, nam hoi fariba né, nam hoile ótto hon garore tuli dibo, folana sáfe hoóde edún edún mal hádiya goijjé, héen hoiba, eçagottú dase sudda hailla ma diba, eçagottú dase Mog bagire mal diba, eçagottú dase Mog bagire rati dine 24 gónta link gorot táiba, tuáñra ICC ttú amot ICC r bisar olla tuáñra songori táikka buli hoór, Allattú magor buli hoór, jáñça furunar bari, thu, tuddur fosaiya ókkol, jáñça furun jáñçar bari bari, tuáñrar kuallan zai. Tabbori dalalor fuain ókkol, tabbori fuain ókkol. Fosar fuain fosa ókkol. Nimok haram maincór fuain ókkol. Moge ki hoó saáge lawa? Bormaye Mogolla ki hoó saáge? Moge Bormalla ki hoó saáge wa? Tuáñralla, tuáñrar ikká hoó goródde niki Borma, Bormar militariye házar házar manúic ókkol mari félaiyé héen hoiyóre Mog bagi social media mazé tulé no, ya Moge giyalla ki hoó saá? Ei Kukilinge ki hoó saá? Eçe Regang accíl de bóle, Rohingya no accíl de, Rohingya hodin sur gorí accíl de bóle, 1958 mazé accíl de bóle. No fúnor, corom sára begairot ókkol no fúnor, háiya sára gór ókkol, corom sára gór ókkol, fitta sára gór ókkol, no dekó ni, eçe kiyór maramari? Beggúne mili zuliyóre, ICC r mamala gán hoilla faisala hoilla beggúne miliyóre, Arkanor mazé Mog duñro na. Tuáñra Rohingya ká duñro? Há? Tuddur corom sára begairotor fuain ókkol. Dahati goródde, sur goródde, manúic dóitto dódde, manúic maródde, corom no lage, háiya corom nái, tuáñrar baf maye tuáñrare corom torom no de, lazor lozor faní no de, biyakkol ókkol, biyakkolla murubbi ókkol. Hotá hoilé bicí gaa mazé bazibo ni bái, hé? Taim ibár mazé tuáñra zodi Moge ze foddoti loiyé, Mog loiyóre Bormare hoó de uggúa zaibo de yián dahá zar. Allar waste Rohingya zati baf báiyain tuáñra zedún asó, eçé fote gañçe ziín niki Rohingyar mujahid army ókkol asé, iíne honó ekkán ham goríbo de hín dahá no zar, no goríbo. Tóile iín haré hoó foredde, añárattú haré hoó foredde. Ziín niki Arkanor mazé nizor maa boinor bodola loibolla, nizor foranoré no báfiyóre Arkanor mazé ham goródde, Arkan Rohingya Salvation Army asé dé, hétararé tuáñra ze zendilla faro, zane faro, male faro, ze zendilla faro, héndilla tararé tuáñra modot goró. Ítarar zoriya ham óibo dé, eçé ar diyan faáñr asé dé, eçé diyan faáñr baade, eçé ar oinno faáñr kessú nái, tuáñra zete dhoilla hoibá hoógoi, zete dhoilla hóbororé buzái diba dógoi, eçé asé dé faáñr diyan, e diyan faáñror mazé zodi tuáñrar hók no óibo dé, ói gile tuáñra abadul abad zindigir mazé tuáñra Bangladecor kemottu Bormar búkule farani mariba. Yá ekkán. Ar ekkán kúci lage dé hóbor héilla ami ekkán faiyí. Yían tuáñra amattú hoiyó, cúndor gorí fúniyo. Buzí faijjó né? E híbare zetodin niki tuáñra aró mozbut gorí no do, zane de male aró mozbut no goró. Endilla dece dece, dece dece, kussá sibi duri duri, kussá sibi bidiyan keri loi, bidiyan keri loi, plastikor tole zindigi gorí faribi. Sómoi táite tuáñrattú zindigi gorá foribo. Fuain, ekzonottú fuain gún niya foribo, ar ekzonottú sómoi táa foribo. Hosor hosor goille mottor, plastik loile mottor, uçí boi táa foribo. Yá fuain uçí zargói dibo, tuáñrattú zindigi héndilla gorá foribo de. Tuáñra héndilla zindigi faiba de, tuáñra gom zindigi no faiba. Kiyá? Tuáñrar bútore ontor hóraf, tuáñrar bútore asólote tuáñrar bútore Arkanor hók loibolla yían tuáñrar dilor bútore nái. Tuáñrar dilor bútore 24 gónta ar ekzonoré mari háim, ar ekzonoré zulum gorí háim, ar ekzonoré uttú beça kuwalaim, leader kuwalaim, gonsong kuwalaim, tuáñrar fikir yían de étolla Allaye tuáñrare mon buzí don de de. Uggúa insánor guman mozin fáisala goré de. Tuáñra te hórate hoói ókkol. Tuáñra te tuáñra hórat háibolla fikir goró, Allaye tuáñra hórat hábaiyóre zindigi tuáñra fúrai félaibo. Kiyá tuáñra azadi no sinó. Tuáñra azadi sinta buli Mogó eri di félaita, Mogóre mal diye eri di félaita, Mogó tabbe goré eri di félaita, beggún eri di félaita. Buzí faijjó né? Ar tuáñra yián no buijjó de, Bangladecor mazé ziín niki nam dóriyóre, mujahid boniyóre, Arkanor hók loibo hoó de ín, kiyamot Israfil singa tuwó dile uddá ítara Arkanot no faraibo. Ar ziín gorér ín beggún tarár sódor óilla, tarár giyalla goródde. Báfi zogói, bicí nam dóri hoilé amattú galali gorí aibó, attack gorí aibó. Buzí faijjó né? Tóile hétolla ze zeddúr lamiba, héddur biziba. Aijja tuáñrattú goijjó de hé hísafe, tuáñra yar age 2016-17 lóti ze mamala gorí aiccó, gorí anor thaimor mazé ehón tuáñrattú uwá accíl de, ARSA hoó de híinore tuáñrattú sáf gorí duniyattú mithai felon accíl. Tuáñra goródde híin loi, tuáñrar hásil loi hoitó saidde, faijjó né? Possible. Honódin no faribá. Aró doro óiye de. ARSA agottú beci strong óiye de. Agottú beca beci zin keén gorí tará Arkanor mazé ham gorí faredde. Kiyólla? Tuáñra ducmoni goijjó de tolla. Yá yó muúmikká aró zodi tin añctho 24 bosór, tin no 27 bosór zodi tuáñra zodi hítarar funde funde duñraileyó, Rohingya lidar beggún miliyóre duñriyóre taráre hótom goríte sóddoile, taráre terrorist banaite sóddoile, dilottú dúi dai félai diyógoi. Buzí faijjó né? Te hétolla bazi ókkol, boddo ókkol, ehón Mog bagi zibá felain loiyé, ehón felain híbar mazé tuáñrattú zodi tuáñra basi no faró de, tuáñrar báiyaindóre zodi tuáñra basai no faró de gile, ei lasottú tuáñra kualot ekkán át, meçit ekkán át, héilla diyóre báfi bade héilla cómokká ai foóñiccí goi. Ehón Mog edde militariye tará ki foddoti loiyé goi de gile, Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé de, taráre ekkuare hótom gorí félaibolla tará foddoti híba loiyé buli hoór. Te yiánottú hár ekzon húciyar ói zogói, hár egana goiccíre húciyar gorí do, Bangladecót asé de héçe, Arkanor bútore asé de héçe, ar ziín niki Rohingyar Mog bagir tabbói asé, hétará loi cóp miliyóre, baade ehón manúic ókkol, eilla COD ókkol, CRB ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army re dóra dibolla niyeli giyé hoódde Arkanor bútore, eilla kessú hotá yó uçí aiyér báiyain. Buzí faijjó né? Toi Moge zontarana cúru goijjé, Arkanor mazé Rohingya asé de ín baijjaiyóre niyala dibolla. Tuáñra cúru goijjó de, Arkanor, Bangladecór kemor mazé ARSA hoói manúic dóri dóri bañdí feli, mari felibolla, baade salan dibolla, tuáñra híinolla fikir gorí boi táikko. Ya uggúa gorí diyé, íbar mazé uzu óite ek bosór laibo, ítara neelibó, aibó, ítara ar moto dóro óite óite 2 bosór laibo. Ekbar haçi diyé né? Toi hítarare yó héilla gorí mari dibolla, ítara fikir ókkol gorédde Bangladecór kemor mazé, yián onora gom gorí zani logói. Toi Bangladecór kemor mazé zetará asó, maa boinain, baf báiyain, hás gorí onorare icára gorí diya zar, ze aibó aiyók goi. Mari age sáf gorí matáre naijjol sésfa gorí, sésfa gorí feli baade forottú BGB dhahaibá de, siyasi dhahaibá de. Maijja ói baade, no maitté loti tuáñra dóriyóre bañdíyóre gosái no diyó goi. Ítattú zindigi bór hái no fare de tuáñrare zulum goittá di fara foiddé, gom maincóre maitté foiddé no do. Zibáye tuáñrare dhahaiti goittá aiyé, zibáye tuáñrare ostro loi hátiyar loi tuáñrar gór dhahaiti goittá aiyé, mal dhahaiti goittá aiccé, kidnap goittá aiccé. Duizon moribá de aró 100 zon basi faribá. Héçe zodi maramari di moijjó goli cóhid, alem ókkolottu fusár loiso. Hotá hoóidde yián golot né, sóiyi né golot? Hotá buzí faijjó né? Te hétolla meherbani gorí Allar waste tuáñrare añára zeddúr hók asé, héddúr adai gorí de, añára honíkkar loi ducmoni gorí de no. Ze honíkke Mog ók goi, Rohingya ók goi, Bangladecór kemor mazé talfalot tolot táikko de báiyain de, taráre zodi honíkkaye attack goittá aiccé, honíkkaye zodi zulum goittá aiccé, zodi buli tuáñra honó ottór mazé eri no diba buli acá gorí. Ar tuáñrare Bangladecór mazé asé de ítarare, tuáñrare thaime thaime ki dibo de? Boyan dibo de, tuáñrare ham no dibo. Ziín niki tuáñra baba manor, murubbi manor, hoddinolla muúntu ki diye de? Bannar laga diye de, tuáñrar bútore ham no goríbo. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla bazi ól, boddo ól, yiánor mazé tuáñra ferecani no óiyo, ze zeddúrottu faro héddúrottu nizor safety lla buli hoi tuáñra toiyar ói zogói. Rati biyale gúm zaiyóre boi no táikko, kessú gúm gile kessú seton táikko, héilla zodi sur dhahait goille zodi gile sairó dhagottu héilla zangula berai de, berai dóri, ekkuare ki gorí félaiba? Ekkuare gonodúla di, matát asé sóndippa nan naijjolot dóri sésfa gorí félaiba, keliya baijjaiyóre. Te baade ki siyasire gosái diba? Yián añár torfóttu onorare onurot. Ze óibo goi, ze fathi óibo goi, fathi tuáñra forer. Ze zulum goríba taré diba de héndilla. Bicí cúkuriya tuáñrare añár torfóttu bicí bicí cé dui tin bare Bangladecór murubbi ókkol dóriyóre gonodúla diye de yiánor mazé. Tóile fathi ekkán faiyó báiya, Arkana goríyóre, baçí goríyóre kessú hotá hoibólla mone hoór. Jemil Rani, yián tó murubbi sábe hotá hoiyé, yiánot asé añí onorare fúnaiyum, incállah, lamba no goijjum. Tóile onora ICC r gán loi ziyán báfor báiyain murubbi ókkol, añárattú faár diyan. Ekkána goríyore cánti mikká ma hóbor faiyí. Te ICC ttu hearing fúnai mottor Bangladecór hókumot loiyóre de asé, Doktor Yunus sáb loiyóre tará sói goijjé hoódde endilla kessú hotá uçí aiyér. Te ítara repatriationor babote hotá tará hoiyé hoódde endilla kessú hóbor aiccé, aijjó official loot no fai, incállah háñdine dite loot faiyum. Bangladecór Doktor Yunus loiyóre Kabbá Kula Magar manúic ókkol endilla sói goijjé hoódde endilla kessú hotá uçí aiyér báiyain. Tóile diyam part, tóile diyam part ki? Añí tuáñrare cúndor gorí clear gorí dile buzón gorí buzái di. Hotá buzí faijjó né? ICC ttu bisar goijjé, te Borma hoitte Gambia zitte. Ki goríbo de? Honnán goríbo de, honnán óibo de mamela. Te tuáñrattú buzí fara foribó né? Te buzí eçé lamattú ziín murubbi ókkol asé, há tará, kessú kessú murubbi ókkole no buzé de tarare hoiddúa. Tóile Borma hoçé goi, cún háiye, Gambia annai óiye. Te keén óibo de añárar bisar, 6 mac bade, 1 bosór bade ki óibo de? Te genocide or faisala ói sóiyi, real genocide goijjé de yián sóiyi, héen fúna dibo de né? Diyam part hoiyé de part ín onorare buzái diya foribó de. Tóile gom gorí zani loiyó. Eçé ar zedún niki fordo uthó mariyóre social media ma sárer, ze honó uggúa dhoóñr manúic loi, ze honó uggúa raza loi, tuñíyo zaiyóre foto mari faribá. Mikká zattor loiyóre selfie tuli farir né, hoi zodi ezazot magile mottor, Anuar, añárar Malaysiar Anuar Ibrahimore dhake zaile mari faribá, honó osubida nai. Héndilla foto hín loiyóre tuáñrar hók no faiba, héndilla foto hín loiyóre tuáñrar leader tuáñrar hók loi di no fare. Tóile ekkán ham asé de honnán goitté gele ziyán niki maa boinore zulum goijjé de hín cíkar ói giyé goi, hín tuli felaiyé, hínor bisaror bodolar mazé faisala dibo de edin tuáñra Arkanot zai faribá de né? No, no, bekuf ókkol yián no buijjó. Arkanot zai faribá de no. Héçe part diyan asé de, hé tará fúna dibo, fúna diyóre zodi híyanor mazé zodi Bormar military ye no mane de óite gele, yá to no maner, yá yó no manibo, no manile tará hétunor mazé ki goribo de? Hétunor mazé tuáñrar kual furi giyé hén táijjo. Ekkuare safety security, UN or force, fúañti fúañti lama dibo de. Hotá tuáñrare buzái zani na hori mari añí. Tuáñrare ki hoitó saidde añí? UN or force, hétunor mazé lama dibo de. Aró muúntu cómo asé. 3 mac baade lama dibo de no. Te 3 mac baade lama fúnani fúnaibo, fúnai fúnaiyóre baade Bormare hoibo. Bormaye zodi híyanore lakkan no goré de óite gele, baade cúndor gorí tará meeting gorí ki goribo? Hár dec ókkolor, judge ókkol, court ókkolor hínor faisala loi, last ottu zaiyóre, no farot de óite gele, no bonot de óite gele, asté gorí ki lama diba laibo de? Aró thupi lama dibo de ekkán, yá ekkán part. Ar dusára part or mazé, Arkanor mazé zetará lori cúra dóijje, hátarar zoriya ham óibo de, eçé diyan part or zoriya ham óibo, Rohingyar hók aibo de, noóile ar honikka Rohingyar hók aibo de añára no dekír. Bangladece yó tuáñrar hók di no faribo, folana dece yó tuáñrar hók di no faribo, tuáñrare olfo olfo háiddo di faribo, no moro fán, toi tuáñrar hók asól diyan asé yián honikka di no fare. Tóile duniyai international court or mazé híyan court banaiyé de, héndilla honó uggúa koumore, honó uggúa zatire dece dece bazabazi diye hínore perecán goríbolla court yián banaiyé de. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, onora húciyar ói zogói, ar ziyán niki ICC r bisarolla tuáñra wait gorí táikko, ar nei sómot be homot dóijjon de 6 mac, 6 mac baade neelibo de. Hotá buzí faijjó né? Ar héçe bútore 1 mac baade neela dile yó fare, date diyum de. Hálot saiyóre, ítara situation saiyóre baade date diyum de. Becottu 3 mac ot neeli fare, 2 mac ot neeli fare, hailla neeli dile hono mana goribo né? Tara judge ókkole zettór mazé faisala gorí félaibo, étunor mazé duniyar zattú zattú niki sign loi, abar sign loi, ekkuare saf goríyore, ekkuare safety security Arkanor mazé aró thupi gola dile, ei yián faribo de, ere Bormar military re bisar goríyore, Rohingyar hók dibo de, Rohingyare repatriation goribo hoódde hín beca beci dure, tuáñra zai fariba hoódde hín beca beci dure. Te hétolla bazi ól, boddo ól, añárattu nize maron, nize moron, ar duniyar bisar híyanolla sai tákon. Diyan fat, lamba fat nai. Toi onorare añár torfóttu kessú hotá onorare zanai di, bútore baáre Bangladecor kemot Arkanor bútore. Tóile ehón Arkanor mazé ziín asé, híinore beca beci hotornak zulum gorér, ar motto neeli zaibolla, ar kessú Rohingya asé de híinore neeli zaibolla, beca beci surot ókkol loiye, ítarattú zaga foribo de héinla mikká ói giyé goi. Te héçe ya becbak duk dibálla neille de héçe Rohingya ziín niki Cámic dalal ziín asé, híin loi mili mili, Mog bagili mili mili, fottí gór gór zai fuain mager, thiañ mager, fuain di no faille thiañ diya no foribó, thiañ di no faille morot fuain no táile maiyafuain diya foribó, yián goró. Te héndilla oddó digile yá tuáñrattú ki gorá foribó de, online or mazé, Facebook or mazé ekzonore ekzone galali goriba, YouTube or mazé ekzonore ekzone thec mariba, bade ham híin no. Asól hamot lamo tuáñra. Asól hamot no lamiyóre zodi tuáñra zodi sai táko de digile, tuáñrare honikka hók loi no dibo. Zane de male zettára faro zettára modot gori Arkanor bútore zetará asé, etarare mozbut gorí dibolla tuáñrar hók aibó de. Buzí faijjó né? Tóile bái, hotá lamba ói giyé goi. Cúkuran, jazakallah khair, bec kom óile maf gorí diyo. Te hotá hoóar mazé lamba ói giyé goi. Tóile aijja cúkurbar dine zeppa hár ekzonoré añár torfóttu juma mubarok, aijja goribor hózor din, bec kom óile onora maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.